Bubagra long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Bubagra ki! Ta paijadi, waksa masa bai ta paijadi. Patal kongni khwio nwng ta kwlai di jadu. Gana o chini BJP khlainai takhuk song, CPM khainai takhuk song, tei joto o parani borok no hamjakma tei chobani chibai. Tini sudu chini Tipra Motha party ni borok no simi ang kok sanani muchungya. O mic ni bisingtwi gana gini je onyo party khai tongnai rok, borok ni bwkhano bo ang tini swngnani muchungo hai se. Borok bai ang tini kok sanani muchungo hai se. Tangwi hinkhe Bubagra je uansukmani, sudu matro Tipra Mothani borok no simi hani odhikar no rwnani bagwi uansukya. Sudu matro Tipra Mothani borok no simi bwsani odhikar rwnani uansukya. Bubagra BJP khainai Tiprasa, CPM khainai Tiprasa, Tipra Motha khainai Tiprasa, je kono party khainai Tiprasani bagwino tini odhikar sanwi tongo. Land rights chwng khwna mankha hwnkhe, hani odhikar mankha khe, BJP rokni bagwi khe abo hani odhikar man glak da? Mana mano? Mana mano? Roman script ni odhikar chwng mankha khe, BJP tongnai bongni sajwk sajla khe odhikar man glak da? Mana mano? Mana mano? Mano. Tani hwnkhe Bubagra naharmani amswk chikon ya hai se. Bubagra naharmani amswk chikon ya, sudu matro Tipra Mothani Tiprasa rokni bagwi simi bo andolon khaiya. Jotto Tripura ni Tiprasani bagwino tini andolon khai tongo. Tini chwng chini kok laiwi thansa ni kok sao, jotto pal baksa wngdi hinwi. O thansa o chwng BJP rokni thansa bo nango. O thansa o chwng CPM rokni support bo nango. Tangwi khe ani dophani kok saphuru, chini dophani kok saphuru, sudu matro Tipra Motha wngya. BJP wngya, CPIM wngya, Congress, IPFT wngya, jotto baksa chwng buma kaisani bwsa Tiprasa wngwi se chwng choba ma khainai. Tini wana wang sanani muchung hai se bwkhani kok political party khaio nai chwng kaisa tei kaisa bai dari ridi nalai dari. Political party khaio nai, chwng bai chwng, takhuk bai takhuk, bukhuk bai bukhuk, chwng dari ridi nao chini bisingo. Yang dari ni narwk khai, ang Tipra Motha khainai, nwng ayang dari ni narwk khai, nwng BJP khainai. Kintu uansuknani kok. Hani rights ni odhikar, kubuni dophani borok rok chini bagwi kok da sano, sada sano. Bwsani odhikar, kubuni dophani borok chini bagwi kok da sano. Sabo ma sanai, sabo choba ma khainai, chwng ma khainai hai se. Jephuru chwng hinwi sao, jephuru chwng hinwi sao, a jagao BJP bo khopjago. CPIM bo khopjago, Congress, IPFT bo khopjago. Aboni bagwi ang tini sanani muchungo, ani rangchakni BJP khainai takhuk song, ani rangchakni CPM khainai bukhuk song, norokno bo chwng chini thansani mario nango. O dophano phiyokna thang tini jotto Tiprasa ek wngwi choba ma khainai. Chwng norokno bo aswkno hamjago hai se. Chwng norokno bo aswkno hamjago. Tini miya hai salo chwng Maharaj bai malaikha. Maharaj ni proti aswk joratwi chap rwjago. Delhi sorkar rok alliance wngmani sorte bo Tini bo belai khe chap srishti khai tongo. Honorable Chief Minister tini tatal kok sawi jaga jaga o boro boro moncho bason rwi tongo. Tiprasani hamkraini bagwi 40% rang TTAADC area o rohorjak hinwi. Maharaj no thokai hinwi jaga jaga o kok piri tongo. Kaisa national media ni bisingtwi NDTV, North East Live, ANI, jotto North East ni channel tei national media ni bisingtwi Maharaj kaisa media challenge rwkha. Chini daru kubo tongo. Challenge rwkha Maharaj. Mukhyamantri jodi sahas tongkhe chini raja bai 30 minute duniya ni kono channel, India ni kono channel, Tripura ni kono channel o sahas tongkhai debate khai paidi. Maharaj bai aswk no nwng kok kwrwng si kwrwng khe chini Maharaj bai 30 minute ni bagwi challenge khai paidi. Nini sahas, nini khomota bwswk Maharaj matro 10 minute bai phunugwi rwnai. 10 minute bai phunugwi rwnai. Chini sei mukhyamantri phairokya. Maharaj no nukhaino kirijago. Ajkal BJP khainai rok, BJP ni neta rok, imango porjonto Maharaj no kirijago hai se. Mukthangno to kirijago no, imango porjonto se Maharaj ni muthangno khe kirijago. Kwbangma borok no BJP rok target kha khaiwi je borok chini takhuk rang kwrwi, rubber rai chanai, mwkhwtwng phali chanai, din hajra mojuri khai chanai, borok hai borokno naituk naitugwi list khailaio. Borok hai borokno naituk naitugwi list khaiwi 500, 1000 teka rang rwrwi BJP no vote rwnani bagwi tini kok sajago. Koyekdin swkang obo hai khaimani pore hor horo thangwi rang rwi laio BJP no vote rwnani bagwi. Sei Tiprasa rok bahai bahai khe jani ani contact number manwi hor rogo phung rogo ano phone khaio. Sir, miya horo chwng kai samung khai chajanai ba kisa sa rwnani bagwi rang najajakha. Kintu vote rwphuru BJP o ya Tipra Motha o no chwng chwngpainai sir. BJP rok wanajago. Hor horo khe rang tlango, phung khe no Motha wngwi thango. Abo hai hwnkhe ba 7 koti ya, 100 koti bo ang phano khibni Tiprasa rokno tei vote manliya. BJP rok 12 tarik April o khe election, 17 tarik o hwnkhe result. Result ni swkang no borok ni mon durbol wngwi surrender khai rwkha. Tai pailiya hinwi. Tai o Ramchandra Ghat ni kok no ang tamo sanai. Maharaj miya ano saka, bo bai ang one to one meeting. Bini room bisingo meeting wngphuru Maharaj ano kaisa kok sao. Je Ramchandra Ghat ba belai kaham belai ang report nai nai mani already painai. Ang phaina nangla belai. Maharaj no ang saka. Bubagra, lukurok nini mwkhangno nainani bagwi, nini yaprino Ramchandra Ghat o chwng lamsoknani bagwi, kham bai, baji bai, jottono hom dodom khe nasik tongo. Nwng ma phainai. Maharaj ano saka, thik ase. 8 tarikho note khaikhe, ang gari baiya, helicopter bai birwi, ei baijalo land khai chwng thanglainai Ratanpuro. Kisasa khna khna chini brother David tei BJP rok chinta nanglaijakmani miyani simi baksa khe horo mwktwng thangya wngwi mwkhang bokhrai khaijak tongma khe hai. Thwi manbailiya mwkhang bokhrai khaijak tongma khe. Tini chwng o kokno sanani muchungo. Tinini choba obo bobiswtni choba se. Tinini choba next generation ni choba. O choba sudu matro ADC election o androso symbol rwui vote singjaknai choba ya. Kuthuk khe uansuknani thangkha hwnkhe sudu amswk simi hai se. Kubuni dopharok chini ADC no dokhol khainani bagwi soriyontro chalogwi lokho lokho bororok intellectual rok asuk lai borok road map khaio. Bo bo jagao Tiprasa rok komjor. Bo bo jagao Tiprasa rok thansa wngya, abo hai target khai map khaio. British rok jephuru India no sason khaio, matro 55,000 officer. 55,000 officer rok 33 koti Indian no pura tur mor khe swbai swbai khe aisi. India o phai nukha, o jaga Hindu bai Muslim miliya, Hindu bai Christian miliya, Punjabi rok bai Gujarati miliya, Jharkhandi borok rok bai Rajasthani rok miliya, Marathi rok bai Tamil rok miliya, Telugu rok bai Malayalam miliya. Obo rok no swbainani belai kwlai hwnwi part part khe swbai kha Ingres rok. Swbaima pore 200 bosor sason khaikha. 200 bosor sason khaikha. Tini chwngno bo haino hai Bangladesh ni phainai rok 1949 ni simi Tiprasano Jamatia, Debbarma, Kaipeng, Molsom, Rupini, Nuatia, Murasing, Riyang, Koloi, jotono swkagwi tini part part khaina bagwi chini o rajyono sason khai silka. Tini bo chwng CPIM hwnwi khakjagwi tongo. Tini bo chwng BJP hwnwi khakjagwi tongo. Tini bo chwng Congress khai hwnwi khakjagwi tongo. Tini bo chwng Tipra Motha hwnwi khakjagwi tongo hai se. Kintu nini dabini bagwi, chini dabini bagwi chwng jodi thansa wngwi kok saya khe kunu lab kwrwi hai se. 142 koti Bharat o matro 14 lakh Tiprasa. Chikon sa ekta population. Ekta MP sudu se chwng khlai maya. 543 ta MP tongo Bharat o. Je borok ni yago 273 ta MP tongo, borok no Pradhan Mantri chai mano. Na chwng kebono Pradhan Mantri swnam mano, na chwng kebono minister swnam mano parliament o. Othocho 14 lakh Tiprasa se khakjagwi tongo. BJP khainai Tiprasa, CPM khainai Tiprasa, Congress khainai Tiprasa, Motha khainai Tiprasa, Hindu khainai Tiprasa, Christian khainai Tiprasa khakjagwi tongo hai se. Tini jodi 14 lakh Tiprasa